Helo bawb a chroeso i'r benod hon o'r Body Concierge series. Fy enw yw Matilda Tonkin Wells a dwi'n therapydd dawns y symudiad ac yn gyd-gyfarwyddwraig artistig o This Place, sef cwmni dawns theatr wedi lywio gan trawma sydd yn cael ei sefydlu yng Nghaerdydd. Felly, beth yw system nerfol awtonomig? Y system nerfol awtonomig yw rhan o'r system nerfol sy'n ein galluogi ni i ymateb i ein amgylcheddau. Dyma sut dyn ni'n synhwyro diogelwch y perygl a sut mae'r corff yn ymateb i beth sydd yn cael ei synhwyro. Felly, pan dyn ni'n bryderus nid yn straen, mae'n system nerfol awtonomig yn mynd mewn i gyflwr actif. Efallai y darcuriad yn ein calon yn gyflymach neu bydd yr anadl yn eistedd yn uchel yn y frest. Efallai bod ni'n teimlo tym bach o tensiwn neu dyniad yn yr stumog neu bod y gledrau yn chwyslyd. A y system nerfol awtonomig sy'n sbarduno'r holl weithredoedd hyn. Mae'r corff yn ymateb cyn i'r ymenydd ymwybodol hyd yn oed gwybod beth sy'n digwydd. Ond weithiau gall y prosesau ymgorfforedig hyn fynd mas o sync. A dyn ni'n dechrau teimlo dan straen neu gorbryderu a gall fod yn anodd iawn dychwelyd i gyflwr o dywelwch yn y system nerfol. A be ni'n ceisio cefnogi yw fod y system nerfol i fod mewn gyflwr o rheoleiddio sydd yn golygu newid yn gyson ac yn ddynamig ac yn addasu i sefyllfaoedd llawn straen, ond hefyd yn gallu ymlacio a theimlo'n tawel mor hawdd a sy'n bosib. Felly gan bod hyn i gyd yn broses ymgorfforol, y ffordd gorau o gefnogi rheoleiddio yw drwy'r corff, ac oherwydd y gellyn ni deall pryder a straen fel falle'r rhythmau system nerfol awtonomig yn mynd mas o sync, heddi dyn ni'n mynd i arbrofi sylwi a chwarae gyda'r rhythmau yn y corff. Felly, ni'n mynd i dechrau off trwy sefyll lan, teimlo gwaelod y trad yn gwthio lawr mewn i'r llawr, a teimlo top y pen yn ymestyn lan, a'r asgwrn cefn yn rhydd ac yn hyblyg rhwng y ddau. A ni jyst yn mynd i wneud cwpl o ymarferion o anadlu fw. Felly ni'n mynd i anadlu mewn a wneud y sŵn fw wrth anadlu mas. So mewn a fw. A mewn a fw. Be mae hwn yn neud yw mae jyst yn dod a bach o teimlad mewn i tu fewn y corff. Mae'n traco y nerf fagws sydd yn mynd lawr tu ôl y clustiau, lawr y gwddwg, lawr canol y corff, rownd y stumog, rownd y calon. Mae'r nerf na yn helpu ni i dod nôl i stad o rheoleiddio. Felly mae jyst dod a bach o teimlad mewn y lle na yn gallu helpu ni i jyst teimlo mewn i'r corff. A ni'n mynd i symud nawr mewn i bach o siglo'r corff. A falle mewn bach o jwmpo a mynd o fyna mewn i stampo. Felly ni'n mynd i just shifto'r corff o un ochr i'r llall. Yn creu rhythm just gyda'r trad. A be ni'n mynd i wneud nawr yw just ychwanegu hwnna. A fi'n mynd i gweud i chi i just symud rownd eich lle chi, lle bynnag i chi. Fi'n mynd i aros fan hyn, ond mae hollol gwahodd i chi i wneud be bynnag chi moyn. Felly, ni'n stampo, ni jyst yn mynd i ychwanegu trwy pethau syml fel jyst defnyddio'r corff fel offeryn i creu synnau gwahanol. Lovely. A ni jyst yn mynd i chwarae yn biti gyda hwnna tym bach. Yn twtsio gwahanol llefydd yn y corff a hyd yn oed yn yr ystafell. Lovely. Ni'n mynd i jyst chwarae nawr
gyda'r cyflymdra. Felly, dod a bach mwy o cyflymdra i'r rhythm. A jyst sylwi be ni'n sylwi. Ac yn mynd yn gyflymach ac yn gyflymach. A wedyn, jyst ffindo rhywle i poso am eiliad, cymryd saib. Jyst sylwi beth sy'n digwydd yn y corff ar hyn o bryd. A ni'n mynd i gorffen off eto trwy wneud yr anadlu na, felly ni'n mynd i anadlu mewn ac anadlu allan. Ac unwaith eto mewn ac allan. A be ni wedi wneud, ni wedi mynd o stad ymlaciol yn y corff i gyflwr tym bach mwy symudiedig, gyda'r calon yn curo tym bach, gyda'r gwad yn pwmpo tym bach yn gyflymach. A nawr ni'n mynd i treol dod â'r corff nôl lawr eto. A falle mae hwnna'n mynd i cymryd bach mwy o sbel, ond just mae'r cynnig i sylwi beth sy'n digwydd yn y corff. Iawn, felly ni wedi dod i diwedd y fideo. Ni wedi archwilio mewn i sut ni'n gallu defnyddio'r rhythm i gysylltu â'r system nerfol awtonomig i helpu ni i aros yn rheoledig ac mewn sync. A gobeithio teimlo ychydig yn llai o straen ac yn llydig fwy chill, gan chwarae gyda mobileiddio, gyda rhythm a symud, ac wedyn rheoleiddio gyda anadlu. Diolch am diwno mewn, ac merwch ofal. Hwyl!